Ӏуьйранна а, суьйранна а доьшуш долчу доӀанех ду хӀара. اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي. اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي. اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي، وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. Я АллахӀ, къинтӀера валар доьху ас Хьоьга. Массо а вочух со маьрша витар а доьху ас Хьоьга дуьненахь а, эхартахь а. Я АллахӀ, къинтӀера валар а, массо а сакхтех маьрша витар а доьху ас Хьоьга сайн динехь а, сайн дахарехь а, сайн доьзалехь а, сайн бахамехь а. Я АллахӀ, сан къайленаш хуьлае Ахь, сан кхерамех со Ӏалашве Ахь. Я АллахӀ, ларве Ахь со хьалха а, тӀехьа а, аьтту агӀор а, аьрру агӀор а, тӀехула а. Хьан воккхаллица ларло со, бух дӀаш волу сайн цӀеххьана хӀаллакьхиларх.